sim no kuv tuaj zov npua teb, kuv tuaj tua nas xwb tab sis mas ho tuaj txog ntawm no ces npua teb los noj txiv na. Tej no mas ntsoog txawv thiab na. Noj txiv ntseej iab, ob peb tsab txiv puag saum no, cov loj loj saum no. Kuv tua tau ib lub lawj puag saum no, kuv mus zaum puag saum no. Tsis nqa phom, mos txwv loj tuaj, nqa rab nyuag me no xwb, los saib ib pliag li cas na. Ces no twb yuav tsaus ntuj thiab, es npaj nce mus nyob puag saum na. Saum na, hnav tuaj zov npua, tab zov npua cua loj dhau ces nqis los na, 8 moos kheej ces twb nqis los. Los txog yawg zov, yawg zov puag tim ub, yawg nqis los yawg tua laib ob tug no. Kuv txaij txaij tsis paub tias xyov tus ua tsi, yog puam los xyov dab tsi na. Tus no yog mab txho, loj kawg thiab mab txho no. Xav tias ntshe yog cua txhob hlob no ces npua teb los ces lawv tua npua na, cua hlob dhau hmo no. Nag hmo ntuj los nag ces hmo no ces cua nram vij vwj xwb. Chim kaj ntug mam rov qab mus zov dua saib puas pom npua los lawm. Xyov yog xyoob rov los xyov yog npua sib tsho quaj no kuv hnov ib tshuab zaj no. Xyoob rov. Kuv twb los nyob puag nram es plaub puag tod ces nqa dej tod los mas. Zoo li no ne, mab thiab puam na. Twb xav tias puas laib tua cas kuv los los. Txaij no loj kawg. Cua txhob hlob hlob no kauv thiab npua teb tawm yog. Los twb cia siab tias ntsib kauv, kev ces tsis muaj neeg tau, qhov kawg los ntsib ob yawg no. Cua loj tiag, hmo no lub chaw pw no na. No tsev nyuj na, tuaj pw ntawm tsev nyuj. Los puag pem ub kab kab puas muaj tsis los, kab los los tsis muaj thiab. Los ib sab laj roob los, kuv los ib sab laj roob los, ces yog tua lawm ob tug no, kuv kab tsis pom dab tsi. Tag kis mam li ua rau peb noj na. No na, no yog nqaij mab thiab nqaij tsov. Tus nqaij tom no xyov tus loj loj tom tsaus ntuj luaj thiab. Loj tom no xyov tus dab tsi, nag hmo wb hais tus puam. Hnub no wb los ua nqaij noj lawm na. Hauv no wb muab nws ub, khawb cov qha tom hav zoov coj los ua na. Nej saib cov qha tom hav zoov cov no na. Txiv xyab txob. No yog qha na, qha hav zoov na, qhiav dev na lawv hais na. Ib co paub qha ib co paub tias qhiav dev no. Cov tsawv ci ib tshais no, ib tshais no noj thiab. Ci cov tav no. Tus mab wb ua yog tas. Ces hauv lauj kaub ho no qab kawg, kaub no. Tim no cov pa ntshawb rau tod xwb yeej hnov tsw tsw qab tuaj txog tom no li. Ib pliag zog thiab mas, ib pliag mas. Lauj kaub mov txua nyob no na. No yog mov toj siab na, mov teb chaws Looj Ceeb na, qhia nej paub li ntawd. No yog mab nqaij nruab nrag Looj Ceeb thiab. Ua ib lauj kaub mov ntxiv os. Ntshe ib lauj kaub noj tsis tau. Noj kom mus tsis tau li thaum ub. Lub tsev me me ais qhia taub no. Kuv mus nyob sab nraud thaij nej saib na. No, ib lub tsev me ais. Ntawm no tuaj tshav nyuj na. Muaj ib tsob qaub nplai no thiab, tsob no tsob qaub nplai. Tus mos cua hlob heev, ces lawv mus zov npua teb na. Cua loj dhau ces zov npua teb los ib tsam ces cua phem phem ces npua teb los npua teb no ntxhiab ces tsis laib tua tsis mus na. Nyuj pawg lug lug xwb, ib co twb tsis los thiab. Noj mov cia ib mus saib seb npua puas los noj txiv na, npua los noj txiv ib chim rov qab mus zov dua na. Nyuj, txhob los tom kuv nyuj lauj. Lub tsev pw zoo no na, qhia nej paub na. Peb txoj kev yog hais zoo thiab tsev tshav nyuj na, tshav tsiaj na. No los cua tseem loj kawg kiag thiab, yus mas txog tej no mas xyoob ntoo mas cov qis txoog xwb. Noj mov lawm saib lawm. Ntawd yog taub hau dab tsi hu taub puam. No taub hau puam. Tib co kua mas ntxim qab tiag tiag li. Sab me ntsis tso. Saib lawm. Tas muaj kua txob thiab, muaj kua txob muaj qhiav thiab. No saib lawm, tseem thib tshe lawm. Mab na saib lawm. Daj rhuv rog tiag tiag, ntxim qab tshaj plaws li. Siav ces wb yuav muab cov los noj ntag na, qhia nej paub ntag na. Cov no ua qab lawm. Cov no los wb rau kua txob rau hauv thiab. Kua txob li ploog no thiab. Ntxim qab tshaj plaws li. Txog nrog noj na, yog hav zoov na, noj khoom duab tsiaj nruab nrag qab heev lawm. Muaj kua txob no mas noj qab heev thiab lawm, nej paub lawm. Noj kua txob no twb nov qab lawm. Kuv tuaj txog ntawm cov txiv ntswg no na, npua los noj zaj no na. Saum no cov txiv ntswg iab na. Ib koog ib thaj tsam no ntswg iab poob pawg, tej ntoo nej pom nej no cov txiv ntswg iab. Ho tej no mas npua noj noj mas du lug cov no na. Mus pem ib chim mam tuaj zov. Chim mam li mus saib cov pem thiab mam li rov qab tuaj zov cov no no. Kuv rov qab tuaj zov npua teb na. Ua lub chaw no zov xwb. Tuaj zov qhov chaw qub nag hmo na. Nag hmo npua teb rov qab los muab cov txiv no noj tag, mas du lug xwb. Hmo no kuv tuaj ua lub chaw no pw zov ib hmos kom kaj ntug na. Zov mas kaj ntug xav tias ib chim los mas yeej rov qab los dua npua teb na. Kuv tu ceg tu khawm lub koob, lub xov tooj no poob tej zaum kuv yuav thaij tsis laib thaum kuv tua rau nej tau saib na. Qhov puas tab kuv tuaj xyov nws qhuav dab tsi ces nws poob lawm. Ces tshuav li no xwb, yog tsis muaj qhov khawm lub xov tooj na. Ces kuv yuav zov saib ib chim los li cas na. Es tsis tau, tau muab cov siab ntsis thau tawm lawm. Tsis tau, muab cov siab cov ntsis no thau pov tseg. Tus xim kawg thiab tiag. Yog, es ua ib tug xwb. Tus los yav tas npaum li. Muab npeej ob leeg es, ib leeg es ib qho. Npeej tau, tau mas. Thau tso ntawm ko. Ev tsis tau li ces muab faib leej ev ib qho thiab na, cov siab na, cov siab thiab cov ntsws. Thaum tsis tau mas hais tias tsis tau li mas pom tom tej thoom xwb mas khuv xim tsis khuv xim, npaj no tau ob tug kiag mas ev tsis tau mas yuav quaj yuav quaj. Sab tiag tiag. Yog cov ntsws tsis au li cov ntsws na. Los, ob lub raum ko txhob muab pov tseg. Yam ntaub tos los. Koj mam ev ib qho, koj ev ib qho. Mas tsuas mas. Kuv xav tias thawj zaug ev nqaij hnyav na. Noj zoo ev os. Muab tshaj muab hlua khi rau los rau xub pwg no yog. Zoo a. Muab khi kiag zoj kiag rub los rau tom xub ntiag xwb os. Mus twg li? Zaum no tsis yog zaum kawg thiab, zaum xub thaib, zaum thib. Thaum ib tuaj mas npag xub thaib, npag no tias npag xub thaib. Lwm thib los yeej npag xub thaib, npag xub thaib tsis txawj kawg li. Sab dhau, tej tsho ces ntub tag npliag nplaws xwb. Lub tsho no ces twb tso laib dej, ces so pw lub tsho no. Cov tsov tod mus tid tsis nqa dej los haus na xyov wb cas li. Wb ces ntshe kawg qhuav qa npag no. Tsis muaj riam tho xyoob seb puas muaj dej thiab lauj. Pab tid nce plas tid mas ntshe kho siab ntawd. Yuav kiag ib hwj npias, yuav kiag 10 phav noj kob coj los. Kuv xav tias ib leeg ib hwj kiag na ces yog npias na. Yog, los ob leeg ib hwj na, ob leeg ib hwj los. Wb laij wb txhob so tej zaum tsis nto xuab moos. Los tim los no mas nws tsis ntxhov. Cov hluas muaj zog tiag hluas no mas, los so ntev ntev ua cov, ntshe twb los so txog 40, 50 nas this no. Hluas yeej tseem muaj zog tiag, yus tus laus ces nce toj ces twb xa peb txhais ko taw. Wb yeej tsis muaj ib rab riam tsis muaj ib qho dab tsi li ces. Pem tej dhau kuv, lub qa ces qhuav li qhuav. Peb yog peb los txog tom no los los peb yeej qa qhuav thiab, peb los nrad los ces haus raws dej nrad los.